Faatalofa atu Tala Fou ola Radio Samoa i lenei taeao, alo mai au tala o le Aso Lulu. Faaopoopo pea le tele o fualaau faasaina maua, a le o le uafu o malae vaalele. 35 kilokalama o cocaine, tusa lona tau ma le 15.7 miliona pe a faatau i tua. Na maua e le vaega o tiute i le vaa na taula i le uafu i Tauranga. Molimau a le sui o le vaega o tiute, o lea sa faalafi mai i le afi o se tasi o container oloa e tumu i fai. A o suesueina ai pea e leoleo, ua fai mai ai foi ma le pulega o le uafu i Tauranga e lē faanatinatia galuega a le vaega o tiute. O lea lava o le a tuu pea e suesue, auā e fesoasoani tele lea i le agai i luma. Ma tusa lava pe taliga ai ma uta na sau ma le vaa. O le vaa lauoloa na maua ai cocaine i totonu, na malaga mai Panama ma taunuu i Tauranga i le aso Tofi o le vaiaso talu ai. O le lua vaiaso talu ai na maua ai foi i le uafu i Aukilani le 140 kilokalama cocaine sau ma le vaa lauoloa. Tala fiafia le faataga ona tui o toto o nisi o tagata sa lē mafai. O i latou nei na soifua ma nonofo i Peretania po o Farani i le va o le 1980 ma le 1996, o lea sa lē mafai ona foaia o latou toto mo le 23 tausaga. Mafua i se tasi o faamai sa i ai lea e ono feaveaia i le toto. I nai vaiaso e le o toe mamao, ona le toe i ai lea o lea sa ma o le iuga manuia lea o le talosaga a le NZ Blood na ave i le MedSafe. Mai le NZ Blood po o le faalapotopotoga o lo o gafa ma le tuiina o toto o lo o foaia e tagata i totonu o Niu Sila. A o faatali le aloaia o lea suiga, o lea ua tapena i ai e le gata o le faatautaiga o auaunaga, ae ia lava le aufaigaluega. O le 6 i le 8 vaiaso lea o lo o talia ai, ma ua fai mai le NZ Blood e aloaia loa, logo mai. I totonu o le isi tausaga o i luma e silia ma le 40,000 nisi tagata Kiwi o lo o moomia e ofoina mai o latou toto ina ia faafetaia'i ai le tele o le manao ma tuu ai le faalagolago i paina toto o lo o aumai mai isi vaega o le lalolagi. A o toe alu ai i luga le fuainumera o tagata Niu Sila maua i le Koviti, e le o faigofie i aoga aemaise o suega faaiu o le tausaga. A o faasolo suega o le NCEA, o lea e i ai fanau o lo o maua lava i le Koviti, ae o lava e sue. Peitai, ona e le o toe i ai se faamalosia o le tatau ona faanofoesea, seia vagana fautuaga o le tatau ona nofo i le fale, ua molimau ai le Peresetene o le Auckland Secondary Principals Association e faigata ona iloa tonu ona e le o toe tutusa le malosi o taiala mo puipuiga i le taimi nei, ma taimi a o aloaia tapu. Pau le tulaga lelei o lo o faaaoga pea e fanau aoga ufi fofoga, peitai, e le o fanau uma o lo o faaaogaina o lo o maua i le Koviti. Tautino ai e le o mafai e faiaoga ona suesue fanau o lo o o atu tusa lava po o maua i auga. Ma o lea ua faamoemoe ai i aiga ma fanau aoga ina ia faia le faaiuga tonu pe a lagona ua le malosi atoatoa. E ala lea i le faaaoga o le faiga ua taua o le derived grade process, peitai, e le agavaa ai pe afai o lo o sue i suega sikolasipi. Maua e Tala Fou e i ai fanau aoga o lea ua agai i le faiga lea, lea e toe faaaoga mai ai maka o suega o le ogatotonu o le tausaga, faatasi ma le pepa mai e faamaonia ai o lo o gasegase. O lo o tonu lava i le vaai a le kulupu o tagata Kiwi o lo o tutū mo Palesitina, valivaliga ua vali ai luma o le ofisa o le Amepasa Amerika. Faapea le ofisa o le Matagaluega o le Va i Fafo i Aukilani, lea ua vali i le lanu mumu faatasi ma faaupuga, ua tatau ona faamuta pomu o lo o tigaina ai Palesitina. Mai lea kulupu, o le uiga o le vali lanu mumu o lo o ta'u mai ai le toto maligi o tagata ua fasiotia e Isaraelu i totonu o le 38 aso talu le taua o lo o faia pea nei, atoa ma isi tausaga ua tea. Saunoa John Minto, le faatonu o le Palestine Solidarity Network Aotearoa, o se auala lelei lava lea e faaleo mai ai lo latou manatu. Peitai mai nisi o tagata Aukilani, ma i latou o lo o tutū mo Isaraelu, o le maimauga o le taimi, ma ua ova le sesē, auā e leai ma se suiga lelei e maua ai. Pau le mea afai ua fia fesoasoani i tagata pagatia o Gaza, agai i Gaza. Ua maua ai foi i finagalo o tagata o lo o tutū mo Gaza, e le o fiafia i le faigamalo a Niu Sila ona e le o malosi lana finau, ua tatau ona faamuta le taua. O tusitusiga nei ua ave ai e leoleo ma molia le tagata toatasi i le faaleagaina o meatotino i nofoaga faitele. Ma tala faaiu, Ua faamautinoa mai e leoleo e toatasi le tagata na maliu ona o le faalavelave tau taavale lea na tulai mai i le afiafi ananafi i Western Springs i Aukilani. Faalavelave lenei na lavevea ai taavale e lua, ma e ese mai i le ua maliu e toatasi o lo o i ai i le falemai i se tulaga tigaina. Na tapuni ai ma lea auala, mulimuli toe tatala i le afiafi lava ananafi, ma o lo o faasolo pea suesuega a leoleo i lenei mataupu. O Tala Nalo Radio Samoa, manuia le taeao.